un barco en alta mar. Desde lejos yo vislumbro un barco en alta mar. El agua y su espuma la lleva a alborotar. Zozobrando y entremetiéndose entre las olas está. De rubíes son sus encantos, colorá el palpitar. El timón lleva a la vista la línea del pantalán. El barco en alta mar. El día menos pensado, él solo atracará. Hay reclamo en sus ojos y en su boca dibujá. Alma inundada de vida y de arte a rebosar. Su médula tiene volantes y lunar una jarta. Libertad lleva buscando y a abrazarse a la verdad. Sus abstracciones le guía, resplandor el sol le da. De noche la luna ilumina hasta irse a descansar. Una gaviota le sigue, tan blanca como la cal. Al alba se compromete verla siempre, siempre, siempre y contemplar. Y si ella se dejase, esculpir y acariciar. Poema de Ana María Cáliz.